Diphu pen chekoino 6 Mile along Sarthe Terang arong lapen Longki Ronghang arong along arat atum non puanta sorkar pen thangnat kerap avepinlang. Langchitung Bonglong Ingti arong amekar keso ahir kangtang rak ajok EM Amarsing Tisso aphan lapen Team Karbi Anglong atum aphan kerap kachohang. AGP Central Committee Karbi Anglong ahin pen pherangke amei kangni. Kanghon ne kelong la nanglong, non pu ne sengve dover binong. Phuloni pen Kanghon ne kelong official audio alunjir pini release pon-etlo. Kedamtang Jangmipo niphai nerkep arni Kanghon ne kelong pu alunjir Arongso Production along lun akimi ke-release pon a-channel lake Arongso Production along release ponlo lunsepo Dhrubo Bey lapen Karbi Anglong nongnam chethang klong lunsepi lake Akansang Hipi, music kipidun Probin Rongphar, producer Gita Beypi, lunjir tokbang, lyrics and tune Dhrubo Bey, lapen komatne jongsi cheparjanji aning hang do pute humri-ik tame. Contact number 7635876339 along humri-iknon. Lapen subscribe, comment, share, like bang iponpo pu ning chethelo. News report, Public TV, Karbi Anglong. Ini kanghon, rupha bang chethan pri ilam non. Moning asingkreng lote, simon nangbidun pone, sakhi do dukuri ne nangphan o seratha. Diphu pen Manja kacheleng atovarpi akung 6 Mile Sarthe Terang arong lapen Longki Ronghang arong la rong ni arat atum nonputa mesen atovar chelengdun longlelang. Lumbajong MAC constituency keparlo Diphu pen Manja kacheleng atovarpi 6 Mile Sarthe Terang arong lapen Longki Ronghang arong ningkan 70 pen 80 aphrang pen rong chokim ponlo. Bonta isi ningduk meme alam abangke bangso arong along mesen atovar nonpu anta chelengdun longlelang. Lapen ajat ason pusitame longdundelang. Anchot ta kalisi mesen kejun alang mate ring well sitame KAAC pen nangpi ponpelang puta rong ni arat atum pen nelitum apherangke athengno nangpachinidun. Jongpon me election aphrang aphrang lote labangso arong along non kikhibom MAC Johnny Timung lapen kethe keding atum vote kachorek dam dode sangse ason. Bonta election haidet aphi ke arni sita akengpak anta chibidamdelang puta haladak arat atum pen nangpachinidun. Lapen Indian government pen kipipon Jal Jeevan Mission mate JJM I scheme pen sitame piponlo. Lapen arnisi nini anke junlonglo. Bonta asai keklem kasai oi ajok lang nangkelo a-pipe ta vakdak ajok puthot nelitum rong arat atum pen chirung cherek pen pipe chenam pon pen cheselam ponthulo. Bonta non puthot heno thu-etlo. Bonta sorkar pen kaselam pon ave. Labangso ajok JJM pen kipipon alang ke junpon longledetlo puta haladak arat atum pen nangpachinidun. Lasi moning 2024 aningkan nangkeleji MP election aphrang jongsi mesen atovar lapen mesen kejun alang nangpiponpe pulote non kedobom BJP aparty aphan ke nelitum rong ni arat pen ke vote pipon thekthelo puta nangpachinidun. Diphu pen Rostom Hanse report, Public TV Karbi Anglong. Oh, neli ke dak ke Sarthe Terang arong lo. Pen neli men ke Binod Bey pulo. Akhri matlo, Lumbajong, Dhansiri akhri matlo. Tovar alam abang ke lalo, nelitum abang ke tovar ke kenangsot lo. Athe dak ke longle inghan. Inghan, pura ta arve kejang ahut ke lake gari motor ke aphi alam lo, ikeng pen kedam ta sung-o. Mane ingnar akeng ansi kachiplang plai keng bot. Tame aning kemenei pu bang Karbi atum kadokave atum pulo, hala kehai Tuliram Ronghang aphan tame choningrilo. Laso atovar non ma nangbanai ta aphrang asonte pusi ning mathalo netum ke dak rong isi pen tame. Dak rong ke Kormel Sarthe Terang arong lo. Netum arong ke tovar pen lang kedukpik, netum ke ajo 3 baji thur nangpo lake lang longdelo. Mama thur aphrang mate longpo, thurder ke lang longlelo. Anke lang cheholo, lang kaita lang cheholo. Kali Diphu aroi lang keter, ketla ba keter hai lang jun nangpo anke. Anke pinum ta, chikli ame ekbar pipo, pipilo hino dak po anke, laso lang chohong di. Arvi alang pen longpo, arvi. Kolo la Jal Jeevan Mission scheme pi aphuthak si. Oh, la ta lang longle, longle. Tovar abang long nangpo pulo arjuding, an ko de school na kosto bupon tampo. Oh, school dam kedo. Lasi kedo. Senior si thon thelo pu kengsi dam ra. Tovar abang si lang abang, tovar pen alang le nangpilote. Ining samlo labang ke. Tovar. Dak do hala, MC hota hai. Ta abang po. Netum nangpahaidun noi, netum ali nangpipo pupo. Hai pahai, dia ta kuan, pining ta nangpulo, hala MC he. Lahu Juni Timung ta pahaidun noi. Longpo pulo ta longdunlo, apiso na vanglo. Dak hem he. Apiso na vanglo, apiso na pu, nangpipo pahailo noi pu, netum ke o. Rong si pahaidun nang BJP aphan pulo pahaidun nang pu, group si vet do po. Ako chingri-o so rong de non ko ke. Chingri-o ladak kopima hedi. Inut ningjedetlo pute lahan pahai nang pute pahaidunpo. Kopima halatum nangpo ateng nelitum iluvo. Anke halatum nangpo ateng pen lo pulo ateng ke nelitum keklempo. Avelo. Haidet seta bang ka aphi kethek ta theklonglelo. Chinilo lason chini ko. Kasi do selo CM na abogan tovar ta dolo. Ba nangvedet. Anta Tuliram chipendak ke atok anu ta ali pilaplo pu kalo. Dak Diphu pen lo dak Soimel ko-an la khelo. Seta jo ali nanglitum lang ka inut. Ko-an ne nelitum te school ke, osomar school kethon dam kedam keduk ko-an ne sendera si thon thelo pusi achin chachin. Chepachin, chepachin so osomar school kethondun nelitum keduk. Gari motor chinam ta pilo ali. Hem chipilap. Hem along chipilap, hem along gari pusi neli pulo. Bang avelo. Theklong loklelo. Hai atum anta. Amonit ta chini nang chininelo, chinidet ta hedi. Nang lang nang lang lelo. Lason dalo nang. Bhutang chepadok chok lo. Chini ma? Joni Timung lo bo, lalo nanglang bo lo, seta avelo nanglanglelo. Kola Lawrence chairman lo, ta lo. Na, ma Lawrence chairman ke ta, bang kopipi to klem ne chinidedetlo neli ke ta kelang ta avedetpo. Alang mang ke nangrap, alang si nangrap cholo, kamai nangklemklededetlo. Ipen laso ali non asap sup hedi, aphrang ke nelitum la Ronghang arong pen Terang arong mati. Laso ta nelitum ke sarbura poisa ahut gari chenamlo. Nangtum ta gari dopo, nangpine, idon nang pharo phli phli chirunglo. Dak anvet lo ita nangthak sang pinga. Neli dam puro anta. Dak anvet chot. Terang arong lo, sar Terang arong. Anke pu nang pulote di, Soimel Terang arong lo, anke ladak ke kopilo Kakri arong lo. Anke Kakri abang ke jonghe bicheng, jonghe biri ta, ili arleng atum ke. Jeneba mane lang jangchok, jeneba mane participate det, jeneba gari pen chingkoi bu pulote kepamedun ne komatlo Kakri. Kakri nangvekpo, belek monit un-elo mati. Bonta Kakri amehang pen ra la ali nangpi tame, bonta nangpipe. Anke nonke la Tuliram ta abagan dak duk salo. Anke la Tuliram asta kornang nangtum bagan dokok ke. Pini tha la sangti kethok thek tame vantha pu, van abang le le tung ta. Langchitung Bonglong Ingti arong amekar keso ahir kangtang rak ajok EM Amarsing Tisso aphan lapen Team Karbi Anglong atum aphan kerap kachohang. Nihang Karbi Anglong Singhason constituency arlo Langchitung Bonglong Ingti arong amekar keso ahir kangtang rak ajok non kachari ponbom asorkar mate BJP asorkar EM Amarsing Tisso aphan lapen Karbi Anglong CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Achor amen lake Borsing Tisso lapen kesodet abangpi amen ke Larin Ingtipi. Singhason arong ke Langchitung Bonglong Ingti arong lo, lasi non kesung katora kethe thektik ahut ke kerapdunji aphansi ning chethe damlo pusi choningri pon. News Report, Public TV Karbi Anglong. Aphrangsi neli ahin pen nanglitum ale the atum aphan nangchiningri alamthe ke je lapu-anlo. Nelitum jo keso bimar, neli chor bimar longlok amatsi Nelitum non cancer keso longlo, amatsi nelitum dak Guwahati B Borooah Hospital alongsi nelitum keso chelangbom. Lasi operation ke operation long-etlo, sitame non ke hospital pen abang ke nang release plot amatsi nelitum room, bhara room si do nangkoklo. Lasi non ke room abhara chipi mo ave, chevin mo ave, kevangji aphan ta, kevangji aphan ta ave lasi. Nelitum, nanglitum alang kethe atum aphan CM, EM pen danglok do-an alang akethe muchot, akethe atum aphan nangchiningri. Nangchiningri si nelitum non dak hospital pen room kedo nanglok ta non chiklo jon bak do nanglang, lasi nelitum kecho jon aphan ta ave, lapen te room bhara aphan ta chipi mo ave lasi. Nelitum, neli nanglitum aphan nangchiningri, nangrapji mene pu si neli nanglitum aphan nangchiningri-iklo. Lasi neli rong ke, nelitum kedo ke Singhason constituency arlo si do, lapen te rong amen ke nelitum ke, neli rong amen ke Langchitung Bonglong Ingti arong si, Inglong Langchitung Bonglong Ingti arong si nelitum ke kedo. Lasi neli ahin pen nanglitum aphan nangchiningri-iklo, chong. AGP Central Committee Karbi Anglong ahin pen pherangke amei kangni. Jakhong niphai nerkep arni AGP Central Committee Karbi Anglong ahin pen Sarsing Teron Memorial Town Hall, Diphu along pherangke amei ingnipon. Bangso pherangke amei kephapon alamthe jasemet ke non kevangji Jakhong niphai sirkep arni AGP Special Workers Meet amei kepedoji aputhak pusi lamthe jaipon. Pini amei along kachetong lake Central Executive Member Shri Ashikur Rahman, Angsuman Datta, President Assam Yuva Parishad, Jitu Borgoha, President AGP Diphu Bidhayak Sabha, Samsing Bey, Secretary AGP Diphu Bidhan Sabha, Mohit Hazarika, lapen inut banghini AGP klembangphu atum chetongdunsi mei ardi pidun. News Report, Public TV, Karbi Anglong. গণ পৰিষদৰ তৰফৰ পৰা ডিফু প্ৰেছ ক্লাব আৰু জিলা প্ৰেছ ক্লাবৰ সভাপতি সম্পাদকৰ লগতে প্ৰতিজন সংবাদকৰ্মীক আমি আমাৰ দলৰ তৰফৰ পৰা আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ। আৰু আপোনালোকে ইতিমধ্যে কম বেছি অৱগত হৈছে যে অহা 9 তাৰিখে লোকসভা ভিত্তিত সমগ্ৰ অসমতে আমাৰ বিশেষ কৰ্মী সন্মিলন, special workers meeting আমাৰ চলি আছে। তাৰে আমাৰ 14টা লোকসভা সমষ্টিৰ ভিতৰত ইতিমধ্যে 12টা লোকসভা সমষ্টিত আমাৰ এই স্পেচিয়েল মিটিংখন, কৰ্মী সন্মিলনখন শেষ হৈছে। তাৰে 13 নম্বৰ মিটিংখন অহা 9 জুলাই দিনৰ 11 বজাত আমি যি স্থানত বহি আছোঁ, ছাৰ সিং তেৰণ মেমৰিয়েল হলত ইয়াত অনুষ্ঠিত হ'ব 9 জুলাই দিনৰ 11 বজাৰ পৰা। আৰু উক্ত সভাত আমাৰ দলৰ মাননীয় সভাপতি অতুল বৰা ডাঙৰীয়া তথা অসম চৰকাৰৰ মাননীয় মন্ত্ৰী, কাৰ্যকৰী সভাপতি শ্ৰীযুত কেশৱ মহন্ত ডাঙৰীয়া, মন্ত্ৰী অসম চৰকাৰ, লগতে আমাৰ ৰাজ্যসভাৰ সাংসদ বীৰেণ বৈশ্য প্ৰমুখ্যে দলৰ উপসভাপতি, সাধাৰণ সম্পাদকৰ লগতে বিধায়কসকল এই সভাত আমাৰ উপস্থিত থাকিব। আৰু 14 নম্বৰ সভাখন বাকী আছে, এইখন কোকৰাঝাৰত প্ৰায় অহা 22 তাৰিখ মানে এটা টেণ্টেটিভ দিন ঠিক কৰা হৈছে, 22 তাৰিখে হ'ব। গতিকে আজি আপোনালোকৰ জৰিয়তে আমাৰ ডিফু লোকসভা সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত পাঁচটা যি বিধানসভা সমষ্টি আছে, এই ডিফু দুখন জিলাত চাৰিটা আৰু ডিমা হাছাওত এটা, এই পাঁচটা জিলাৰ আমাৰ প্ৰতি দুইখন জিলাৰ প্ৰতি বিধানসভা সমষ্টিৰ পৰা আমাৰ বিধান পৰিষদৰ সভাপতি, সম্পাদক আৰু আমাৰ বিষয়ববীয়াসকল, আমাৰ যিখিনি পৰিষদীয় সমষ্টি, MAC সমষ্টিৰ আমাৰ যিখিনি সভাপতি সম্পাদকৰ লগতে বিভিন্ন দায়িত্ব বহন কৰি আছে, আমাৰ ভাতৃ ভগ্নী সংগঠনৰ বিষয়ববীয়াসকল, আমাৰ কৃষক পৰিষদৰ বিষয়ববীয়াসকল, সকলোৱে ইয়াত উপস্থিত থাকিব। আৰু আমি আপোনালোকৰ জৰিয়তে সকলোকে আহ্বান জনাইছোঁ যে আমাৰ কৰ্মকৰ্তা, আমি ব্যক্তিগতভাৱে হয়তো বা আমাৰ কৰ্মকৰ্তাসকলেও কাৰোবাক গৈ ঘৰত পাবগৈ পৰা নাই, যিহেতু পাহাৰীয়া জিলা, এনেধৰণে কোনোবাই হয়তো ভালদৰে খবৰটো নাপাব পাৰে, man two man হয়তো কানেক্ট ক'ৰবাত থাকি যাব পাৰে। আমি যিমান পাৰিছোঁ আমাৰ সকলোৱে মিলি আমি চেষ্টা কৰিছোঁ যে আমাৰ প্ৰতিগৰাকী দলীয় কৰ্মীয়ে আমাৰ এই মেছেজটো পাওক আৰু 9 তাৰিখৰ সভালৈ আহক। আৰু যদি কোনোবা থাকি গৈছে, তেতিয়াহ'লে সেইসকলক আপোনালোকৰ জৰিয়তে আমি আহ্বান জনাইছোঁ যে সকলোৱে অহা 9 তাৰিখে দিনৰ 11 বজাৰ ভিতৰত পোৱাকৈ, 10 বজাৰ ভিতৰত পোৱাকৈ আমাৰ এই সভাস্থলীলৈ আহক। আৰু আমাৰ দলৰ মাননীয় সভাপতি, কাৰ্যকৰী সভাপতিৰ লগতে আমাৰ কৰ্মকৰ্তাসকলে আমি আগন্তুক দিনত লোকসভা নিৰ্বাচনত আমি কেনেধৰণে আগবাঢ়িম, কি কৰিম, আমাৰ কৰ্মীসকলৰ মনৰ বুজ লোৱাৰ লগতে আৰু তেখেতসকলে আমাক দিহা পৰামৰ্শ আগবঢ়াব। গতিকে মূলতঃ আমি আজি এইটো বিষয় লৈ আজি অহা 9 তাৰিখে সভাখন অনুষ্ঠিত আমি কৰিছোঁ। আৰু আপোনালোককো আমি আজি নিমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ আৰু উক্ত দিনা আপোনালোকৰ আমি সকলো ধৰণৰ সহায় সহযোগিতা বিচাৰিছোঁ, কিয়নো আমি ইয়াত ভালকৈ কৰিছোঁ, বেয়াকৈ কৰিছোঁ, আপোনালোকৰ জৰিয়তে সমগ্ৰ অসমৰ মানুহে বা ভাৰতবৰ্ষৰ মানুহে গম পাব। গতিকে আপোনালোকৰ আমাৰ দুয়োখন জিলাৰ প্ৰতিটো চুকে কোণে আপোনালোকৰ জৰিয়তে আমাৰ মেছেজটো যাব। গতিকে আমি আন্তৰিকতাৰে আপোনালোকক অনুৰোধ জনাইছোঁ যে আজিৰ দৰে অহা 9 তাৰিখে গোটেই দিনটো আমাৰ সভা আৰম্ভণিৰ পৰা শেষলৈকে আপোনালোকে থাকি সুন্দৰভাৱে যাতে আমাৰ সভাখন আমাৰ পৰিচালনা কৰাত আমি যি ধৰণে কৰিম, আপোনালোকে যাতে আমাৰ সভাখনৰ গোটেই মেছেজটো ৰাইজৰ মাজলৈ লৈ যোৱাত আপোনালোকে সহায় সহযোগিতা কৰে। আৰু লগতে মই আপোনালোকক চিনাকি কৰাই দিছোঁ, মোৰ নাম আছিকুৰ ৰহমান, মই কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ কাৰ্যনিৰ্বাহকৰ সদস্য, অংশুমান দত্ত কাৰ্যনিৰ্বাহকৰ অসম গণ পৰিষদ কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ সদস্য, আমাৰ জিতু বৰগোহাঁই, অসম যুৱ পৰিষদ, আমাৰ যিটো ছিষ্টাৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন যুৱ পৰিষদৰ কেন্দ্ৰীয় সভাপতি আৰু এণ্টি কাৰাপশ্যনৰ আমাৰ ভাইচ চেয়াৰমেন, আৰু আছে আমাৰ ডিফু বিধানসভা সমষ্টিৰ সভাপতি চন সিং তেৰণ, আমাৰ আছে মোহিত হাজৰিকা, চন সিং বে, মোহিত হাজৰিকা, আমাৰ হাওৰাঘাটৰ ছেক্ৰেটাৰী, আৰু আমাৰ আৰু এজন আমাৰ সতীৰ্থ আছে। গতিকে বিক্ৰম তেৰণ, সাংগঠনিক সম্পাদক হয় আমাৰ ডিফু বিধান পৰিষদৰ। গতিকে আমাৰ বহুত কৰ্মকৰ্তা আছে, যিহেতু সকলোৱে প্ৰেছ মিটত বহিলেও আপোনালোকে হেৰি কৰিব নোৱাৰে। গতিকে সকলোৱে, আৰু আমাৰ ভাল লাগিছে যে আমাৰ এই দুইখন জিলাতে আমাৰ যিসকল কৰ্মকৰ্তা যোৱা দিনসমূহত অলপ বহি আছিল, নিষ্ক্ৰিয় হৈ আছিল, সকলোৱে কিন্তু আন্তৰিকতাৰে আগবাঢ়ি আহিছে আৰু দলৰ প্ৰতি তেওঁলোকৰ থকা যিখিনি মানে মনোভাৱ, এইখিনি প্ৰকাশ কৰিছে আৰু সকলো আন্তৰিকতাৰে সভাখন সফল কৰাৰ বাবে আত্মনিয়োগ কৰিছে। গতিকে আমাৰ ক'বলগীয়া ইমানেই। আপোনালোকে যদি কিবা আমাক সোধে, তেতিয়া আমি আগবাঢ়িব পাৰিম। আৰু যিহেতু আমিও বুজ লৈছোঁ, আমাৰ এই জিলা দুখনত কি কি সমস্যা আমাৰ আছে, আমাৰ কৰ্মীসকলে দুই চাৰি তেওঁলোকে সমস্যাৰ কথা আমাক কৈছে, এইখিনি আমাৰ মাননীয় সভাপতি হওক, কাৰ্যকৰী সভাপতিক আমি অৱগত কৰিম আৰু কৰিছোঁ। গতিকে এই সম্পৰ্কেও আহি থকা দিনসমূহত এই দুইখন পাহাৰীয়া জিলাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ যিসমূহ ৰাইজৰ সুবিধা অসুবিধা অভাৱ আছে, এইখিনি যাতে আমি এটা আঞ্চলিক ৰাজনৈতিক শক্তি হিচাপে ৰাইজৰ মাজত থাকি ৰাইজৰ দুখ সুখ বুজ লৈ আমি যাতে কিছু সমস্যা সমাধান কৰিব পাৰোঁ, তাৰ বাবে আমি এই আজি প্ৰায় ডেৰ মাহে ঘূৰি আমি যিখিনি অনুভৱ কৰিছোঁ, এইখিনি আমি আমাৰ দলৰ নেতৃত্বক অৱগত কৰি, যিহেতু আমি চৰকাৰৰ অংশীদাৰ, আমাৰ দুগৰাকীকৈ মন্ত্ৰী আছে, আপোনালোকে জানে, যাতে আমি আমাৰ দল আৰু চৰকাৰৰ পৰা কেনেধৰণে আমি এই দুইখন জিলাৰ ৰাইজক আমি সহায় কৰিব পাৰোঁ, তাৰ বাবে আমি যিখিনি সমস্যা পাইছোঁ, এইখিনি আমি অৱগত কৰি সমাধান কৰাৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম।